Aloha everybody, Tracy here. And Tita. I kēia lā, today we're working on the leka P. P. Maikaʻi. Mākaukau? I. Pa. Pa. Pe. Pe. Pi. Pi. Po. Po. Pu. Pu. Paʻa. Paʻa. Peʻe. Peʻe. Piʻi. Piʻi. Poʻo. Poʻo. Puʻu. Puʻu. Hana hou. Pa. Pa. Pe. Pe. Pi. Pi. Po. Po. Pu. Pu. Paʻa. Paʻa. Peʻe. Peʻe. Piʻi. Piʻi. Poʻo. Poʻo. Puʻu. Puʻu. Maikaʻi. Ve. So you can say ve with the hard v sound, like a V, or you can say it with a soft w sound. Up to you. We e ve e. Mākaukau? ʻAe. E hoʻopili mai. Va. Va. Ve. Ve. Vi. Vi. Vo. Vo. Vu. Vu. Vaʻa. Vaʻa. Veʻe. Veʻe. Viʻi. Viʻi. Voʻo. Voʻo. Vuʻu. Vuʻu. Wā. Wā. Wē. Wē. Wī. Wī. Wō. Wō. Wū. Wū. Waʻa. Waʻa. Weʻe. Weʻe. Wiʻi. Wiʻi. Woʻo. Woʻo. Wuʻu. Wuʻu. A hui hou! Mālama pono. Mālama pono.